Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sahabat budaya di mana sajo berado. Alhamdulillah, malam kini ko kito bisa basuo baliak di acara spesial program kito di satio Sanayan malam ko. Nan alah labiah kurang sabulan kito ndak basuo, yo nak? Lantaran mamak kito kaliliang Sumatera Barat patang ko. Dan alhamdulillah, sahabat, malam kini Mak Katik alah bisa basamo kito baliak dalam acara Petatah Petitih Alam Minangkabau ko. Dan topik nan ka diangkek malam kini ndak lo tangguang-tangguang doh, sahabat budaya. Pertama lah lamo ndak muncul, sakali muncul lansuang malacik baliau ko. Judulnyo Kato Pusako. Andeh, ndak tangguang-tangguang. Iyolah, sabalun kito bahas, kito perbincangkan lebih jauh jo mamak kito ko, sahabat budaya, sanak sudaro. Sarupo biaso, dunsanak nan mandanga kini ko, ataupun nan manonton tayangan channel YouTube kami di channel YouTube Pro 4 RRI Padang, ya. Nah, bisa pulo beko bagabuang, kok ado nan ka ditanyokan, kok ado nan ragu-ragu nak dipajaleh jo Mak Katik, silakan di duo line telepon kito nan lah disadiokan, ado 0751812414, atau di Android melalui 08116609240. Ayolah, sahabat budaya, sanak sudaro, ambo sapo dulu lah Mak Katik kito nan lah muncul baliak basamo kito di Petatah Petitih Alam Minangkabau ko, dan sudah tu kito baru basurah jo baliau. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Andeh, nampaknyo bajalan bakaliliang ko lai ndak bapangaruh ka badan Amak deh. Alhamdulillah, Tuhan Allah itu memang memberi manfaat untuk diri awak. Iya, iya. Malam tadi nagari nan ka-26. Nan ka-26, ya. Itulah masih bisa basobok malam kini. Iya. Sabananyo banyak malam Senin nan lalu-lalu pun awak sabananyo bisa untuk bergabung. Tapi signal di nagari-nagari nan Amak turuik tu, ya, agak sulik, malah ndak ado sinyal samo sakali. Ah, itulah, itu nan awak raguan. Beko jan carito ko sadang manangguang, sinyal ko suruik. Ah, itu Mak tu. Jadilah, Mak, tarimo kasih banyak, Mak. Di tangah-tangah istirahat Amak pulang balega, Amak masih manyempatkan untuk di acara Petatah Petitih Alam Minangkabau ko, Mak. Iyalah. Jadi, malam kini, sarupo nan awak janjikan sabalun Amak istirahat, Amak pai bajalan-jalan patang ko, kito ka mancubo mulai mambukak nan bisa diambiak, bisa dibaok pulang, kan, Mak? Salah satunyo adalah kato pusako. Ha, gitu, Mak. Pusako, ya. Ya, kato pusako. Ha, jadi, Mak, kato pusako ko mandanga namo se lah agak barek lo, Mak, eh. Ha, baa pulo kato pusako ko? Jadi, nyo bitu, Aditya. Ah, iya, Mak. Segala sesuatu nan berdasarkan dari adaik sabatang panjang, itu manjadi pusako di awak di Minangkabau. Umpamonyo, di dalam Undang 20, kato pusakonyo salah satunyo dago dagi mambari malu, bang salah laku parangai. Runuik ka kato nan dahulu, mangkonyo kusuik ka salasai. Itu kato pusakonyo. Jadi, akan beda jo kato nan awak pusakoi. Oh, baitu mah, ya. Iya. Kalau kan ado kawan-kawan awak manyabuik, nan adaik laku, nan pusako kato. Awak pusakoi kato dari ayah, awak pusakoi kato dari mamak, turun-temurun, ado ujaran mamak, tutua mamak. Ya. Itu manjadi pakaian di awak. Itu kato nan awak pusakoi. Baiak fisik maupun non fisik. Baiak fisiknyo, salah satu contoh nan jatuah ka pusako randah, itu kadai nan tigo petak di jalan anu tu lah awak bali mayuang, kecek ayah ka anak. Iyo, Yah. Nan sabalah suok babateh jo si anu, sabalah kida babateh jo si anu, di balakang tanah si anu, di muko jalan gadang. Ya. Nan rupo jo bantuaknyo alun dicaliak anak lai. Baru hanyo kato nan dipusakoi. Iya, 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 iya. Bara hari kemudian, kutiko si anak ndak kama-kama, nyo tego dek ayahnyo, "Kama kini?" "Ndak ado kama doh, Yah." "Alah tu pailah mancaliak nan ayah kecekan 3 minggu nan lapeh." Baru dicaliak rupo jo bantuaknyo. Iya, iya. Wah, ko kadai nan ayah kecekan, nan sabalah kauri kadai si anu ko, sabalah kida. Nan sabalah suok kadai si anu ko. Di balakang tanah si anu, di muko awak babateh jo jalan gadang. Baru dicaliak rupo jo tampannyo, bentuk fisik dan sagalo macamnyo, dan jaleh bateh-bateh jo siapo sajo awak babateh suok jo kida. Itu nan dari pusako randah. Nan dari pusako tinggi bantuak itu juo. Awak basobok jo mamak. Deh, lah rindu na mak jo ang sabananyo. Satu-satunyo awang nan ka amak arok lai konyo, di dalam kaum awak. Iyo, Ngku. Nan tanak sawah di Kelok tu awak punyo mah, limo piriangnyo tu. Iya, iya, iya. Sawah di Lurah awak punyo mah, tujuah piriangnyo. Sawah di Katinggian awak punyo mah, sambilan piriangnyo. Itu baru disabuik mamak, sabalah timua si anu sawah batehnyo, sabalah ka barat si anu, sabalah selatan si anu, sabalah utara Banda Ketek. Nyo sabuik dek mamak sadonyo ka awak. Itu nan awak pusakoi partamo, tamasuak nan tujuah piriang, tamasuak nan sambilan piriang. Pado satu kali awak duduak lo di rumah urang gaek, mamak tibo lo. "Kama kini?" "Ndak ado kama doh, Ngku." "Alah tu pai bajalan-jalan lah. Pado takicuah surang di galanggang bisuak, anah tu caliak ruponyo." Baru dicaliak di amak, diparagoan di amak, "Ko nan batehnyo ko sawah si anu ko. Nan tuo di sawah iko ko urangnyo si anu ko, anaknyo si anu ko. Kana-kana tu ah. Sabalah timur si anu lo bateh awak, iko nan tuo ko sagalo macam." Baru dapek di awak bentuk harato-harato pusako nan alah tagarih sajak saisuak tu ah. Manjadi milik kaum atau milik bersama. Namonyo pusako tinggi. Iya, iya, iya. Itu satu. Kalau kato pusako sajo, lai. Ko kato nan awak pusakoi tadi kan? Iya, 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 iya. Dek karano ado di Padang, di Taman Budaya nan sering na mambaco Suhendri tu, Datuak Siri Marajo. Nan adaik laku nan pusako kato. Baa mangko adaik laku? Mangko adaik laku tu adolah dikiaskan kapado piia parangai. Sifatnyo tabali tajua. Kalau tabali tajua, ibarat urang bagaleh, artinyo lamak di awak, katuju di urang. Iya, iya, iya. Jan nan ka lamak di awak surang. Kalau nan ka lamak di awak surang, nan ka lamak dek datuak surang, tu dicabuik haknyo dari indak baradaik namonyo. Itu nan dikiaskan di dalam, dulu lah pernah awak baco, Samba Randang. Iya. Ado ampek pangulu di Minangkabau. Pangulu kue Pinyaram namonyo. Pangulu samba Randang namonyo. Pangulu urang padusi Bundo Kanduang galanyo. Pangulu kaum niniak mamak bagala datuaknyo. Ampek itulah nan ado pangulu di Minangkabau. Dulu awak tarangan juo, kalau sanak awak, para permisa awak lai takana dinyo, baa mangko pangulu samba tu randang. Ya. Karano mangacau randang tu ndak buliah ditimbo kuahnyo. Mangacau randang tu tulak rayah. Tulak di suok, rayah ka kida, tulak di tangah, rayah ka kida, tulak di kida, rayah ka tangah, tulak tangah, rayah ka suok. Takah itu mangacau randang tu. Apo mukasuiknyo? Apapun yang terjadi di dalam kaum, batulak rayah barundiang ko. Ya, ya. Sarancak-rancaknyo dibuek tulak rayah itu. Dalam sebuah musawarah mufakat, namonyo bahaso panjabat ari kini, dalam barumbuk awak jo kaluarga awak di kaum, kalau dalam strata pangulu tantu ado urang ampek jinihnyo di sinan. Samo paham awak terhadap itu andaknyo. Basamo jo urang ampek jinih. Bahwa nan rajo itu kato mupakaik, nan bana kato saiyo. Putuih rundiang dek sakato, rancak rundiang dipakati. Itu kato pusako mah. Putuih rundiang dek sakato, rancak rundiang dipakati itu kato pusako tu. Kalau kato pusako tu ado babarapo versi. Ado nan manjadi pantun adaik, ado nan manjadi mamangan, Ado nan manjadi patatah patitih, ado nan manjadi fatwa sajo, pituah mamak. Ha, tu. Jadi, banyak uraiannyo pusako kato itu. Eh, kato pusako, ya, Mak, ya. Kato pusako. Umpamonyo, bahaso urang di Alahan Panjang. Dinyo kato pusakonyo ranggeh anyuik. Ba, Mak? Ranggeh anyuik. Ranggeh anyuik. Ya. Ketika maliek seorang anak muda nan ndak karuan-karuan, itu bahaso nan dipakainyo ranggeh anyuik. Tapi di kampuang Amak, bahaso balain, tujuannyo samo. Kalau ado anak mudo nan indak punyo panghidupan yang jelas, nan lantuang-lantang kian kamari sajo, kok iduik indak tantu iduik, kok mati indak tantu mati, namonyo ransang anyuik. Ransang anyuik, ya? Ah, iyo, nan ciek bahaso Alahan Panjang, kata si Octavianus, doktornyo jo kata kias itu tu. Ah, itu namonyo ranggeh anyuik. Ranggeh anyuik. Kalau di awak namonyo ransang anyuik. Ransang anyuik. Itu dicaliak dari sisi jeleknyo. Kalau dicaliak dari sisi baiknyo, kalau bantuak ransang anyuik itulah anak mudo kini, untuak mancari ilmu, dima urang nan tadanganyo singgah sinan, dima nan tadanga hebat singgah sinan, dima nan tadanga hebat singgah sinan, baralah ka banyak ilmunyo. Iya, iya, iya. Indak akan mungkin dapek sambilan nyo agiahan 10, salapan lai doh. Mungkin dapek dinyo sambilan dari banyak guru tadi, nyo lah bisa mambari limo paleh kasudahannyo. Iya, iya. Jadi, hal-hal itu kan sangaik paralu dipahami oleh kita-kita, kito-kito basamo di alam nan serba indak karuan-karuan kini, di zaman Android atau di zaman digital. Batua. Ha. Ya, Mak, jadi babaliak ka apo ka, Mak, nampaknyo memang harus dipajaleh bana batehnyo, ndak, Mak, bedanyo antaro kato pusako jo kato nan dipusakoi, ya, cam Mak tadi, ya? Ha, pusako kato. Kato pusako, jo kato nan dipusakoi. Ah, iyo, jo kato nan dipusakoi. Nah, kalau cak Mak tadi, kalau kato nan dipusakoi, itu nan dari niniak Mak, ya, Mak, ya? Dari ayah bisa, dari mandeh bisa. Dari mandeh, dari amak. Dari kaum bisa. Dari kaum. Istilahnyo kato, berarti kato nan disampaikan dari kaum awak, dari awak ka awak tentang sesuatu, dan tu baru dicaliak sudah itu, ya, Mak, ya? Nah. Nah, kini, Wak, kalau kato nan dipusakoi lah jaleh tu, Mak. Nan kini nan kato pusako ko, Wak, cubo masuki, Mak. Ya. Dari katonyo kato pusako, tantu adoh nan mampusakoi ka awak. Ah, samo tadi, Mak, tadi mamaknyo. Cuman dek iko kato pusako agak tinggi nampak apo, eh. Nah, kiro-kiro dari sia barasalnyo kato pusako ko, Mak? Ha, gitu, Mak. Ado duo asal. Nan partamo dari Al-Quran. Ya. Karano adaik nan sabana adaik itu adalah Al-Quran. Karano adaik basandi sarak, sarak basandi kitab Allah. Ya. Kalau lah manjadi sandi Al-Quran, bararti indak ka mungkin guyah adaik tu. Iya, iya. Sabab sandinyo Al-Quran, bah. Jan tanyo realita ari ini. Iya, iya. Kalau ditanyo realita ari ini, adaik ko memang lah guyah. Iya, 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 iya. Kalau awak rujuk jo adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, sandi terakhir itu adalah Al-Quran. Al-Quran. Tak ubahnyo kito manembak buruang. Dipompa sanapang angin ko, dimasuakan paluru, diangkek sanapang ko, dibidiakan ka ateh, nampak buruang merah ranggahnyo, rancak buruangnyo. Ya. Bakato batin sakali mah, diadokan sanapang ka inyo. Ya. Eh, lai halal dimakan ko lah. Iya, iya. Lai tigo jarinyo ko lah. Iya, iya, iya. Kontennyo tu Al-Quran terakhir. Halal dan haram, halalan thayyibannyo tu langsung diponten oleh hati sakali. Iya, iya. Makonyo, banyak urang kini nan salah kaprah tentang hati. Bab itu, dalam kajian tasawuf, jantuang adalah tampek ilmu. Hati itu tampek iman. Makonyo, asa dimasuakan banyak ka hati tu, oto gagah masuak hati, rumah rancak masuak hati, pitih banyak masuak hati. Iya, iya, iya. Akhirnyo padek hati tu lai. Ah, dapek sakik mandadak, pareso ka rumah sakik, lever kanai. Iya, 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 iya. Atau hati mambusuak. Dek masuak sado ka hati, Mak, eh. Iyo, ah, itu kesalahan pola pikir, mindset pikiran, karano iman kurang, dek karano tampek ati tu tampek iman. Iya, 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 iya. Itulah gambarannyo. Itu baribu banyaknyo di tia. Kato-kato pusako tu umpamonyo, manyawak di ilia kok mandi di baruah-baruah. Itu kato pusako. Iya, iya, iya. Saciok bak anak ayam, sadanciang bak basi, itu kato pusako. Dan harus dipahami secara kafah maknanyo andaknyo. Batua. Ka ilia sarangkuah dayuang, ka mudiak saantak galah. Manga ka ilia sarangkuah dayuang? Ya, mungkin. Kalau ka ilia sarangkuah dayuang, kalau badayuang artinyo jo biduak tu. Kalau ka ilia tu pasti kendali biduak, kalau bandayuang, kendali biduak di balakang. Nah, analisanyo, kalau bahaso kampus ko interpretasinyo. Iya, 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 iya. Kalau ka ilia sarangkuah dayuang, awak ka ilia tu kalau jo biduak, kendali biduak tu di balakang. Baik, baik. Kalau lah ka ilia awak barati ka muaro, pai manamui aia karuah. Kalau pai manamui aia karuah tu kendali di balakang, barati mamak di balakang. Dek karano ado petua dalam adaik, mamak di pintu utang, kamanakan di pintu bayia. Kalau kamanakan di pintu utang, mamak di pintu bayia. Iya, iya, iya. Makonyo kendali di balakang. Beliau yang mengendalikan. Ah, mukasuiknyo manampuah aia karuah ko sangketo umpamonyo. Nampak dari jauah lawan-lawan ko, ah, tu nan baduo tu sorang-sorang lalu tu mayuang. Jan baduo luang keleh. Iya, iya. Tanago awak sinan. Tapi kalau nan sorang tu agak batigo atau barampek angkian mangko patah tu. Nyo patuik dek niniak mamak nilai kekuatan kamanakannyo jo nilai kekuatan lawannyo. Itu nan ka ilia sarangkuah dayuang. Nah, itu kato pusakonyo. Ka mudiak saantak galah. Kalau bagalah, kekuatannyo di balakang. Kalau di muko, hanyo kemudi. Jadi, anak kamanakan lah nan mandorong galah ko ka mudiak supayo rakik bisa manyunsung aia. Iya, iya, kendali di muko. Artinyo apo? Pai mancari aia janiah, masih mamak mangendalikan kamanakannyo di ma ka turun. Tak ubahnyo rapek awak di rumah tanggo, kini amak sadang di Palito Nyalo ko di Limo Manih. Iya. Namonyo Koto Panjang, sadang di tampek sasaran lamo. Iya, iya, iya. Ingin mancari aia nan janiah. Adiang a panganang yuang, gak asiang manuang kamanakan. Ambo kajian-kajian agamonyo, Mak. Kalau kajian agamo, turuik ustaz tu. Kecek nan ku manyuruah. Kalau kajian adaik, Mak Katik cari, salasai sakali. Iya, iya, iya. Itu artinyo nan bagalah, nan ka mudiak saantak galah tu. Nan manyintaan galah pado rakik ko jan mentok ka tabiang suok kida, mamak yang mangendalikan. Iya. Oh, ilimu adaik diang sikuang turun. Tamui Mak Katik. Iya. Kalau ilimu agamo, tamui Ustaz Arbi, turun siko. Iya. Takah itulah garih, kiro-kiro jabarannyo dari kato pusako nan lah bapaturun pamanayaan, disusun oleh adaik sabatang panjang. Nah, itu nyo, Mak. Ah, jadi ada duo tadi. Ya, pertama Quran. Nan pertamo Al-Quran, Ya. nan kaduo adaik sabatang panjang. Adaik sabatang panjang, ya. Umpamonyo, satu contoh. Malatakkan sesuatu pado tampeknyo. Di dalam Al-Quran, jo bantuak itu, surek 39, ayat 39. Latakkan sesuatu pado tampeknyo. Indak malatakkan sesuatu pado tampeknyo itu sajo doh. Malatakkan diri pado posisi nan tapek di dalam kaum, juo malatakkan sesuatu. Awak mampu jo tanagonyo. Tu taragak lo barundiang samo jo urang cadiak dalam kaum, tantu tingga taruih awak. Iya, jo kecek dek mamak awang, jan sok tahu. Iya. Itu bitu kasudahnyo. Iya, iya. Jadi, nan awak lakukan, nan kito lakukan satiok ari ko, ah. Kalau kecek urang induak bako awak, every day, every time. Iya, iya, iya. Itu awak lakukan, itu sasuai jo kamampuan awak. Apakah realita itu ado kini? Indak. Baa ko indak? Amak caliak di kampuang amak, ado salah seorang anak muda. Gubernur salah. Bupati salah deknyo. Wali kota salah deknyo. Anyo pernah kuliah di Unand. Sudah tu kanakan. Kanakan kan lai tamaik sekolah mah. Lai. Calon wali nagari baduo baru tu, daftar lah. Mungkin bisa kanakan masuak wali nagari mah. Oh, ndak mampu ambo doh, Mak. Kamanakan batetele, kamanakan. Iya, iya, iya. Tadi sajo kamanakan sabanta ko cadiak pado gubernur. Iya, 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 iya. Baru disuruah jadi wali nagari, ndak bisa. Berarti ndak pandai meletakkan pola pikirnyo pado proporsi nan tapek. Iya, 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 iya. Kalau ado kato-kato nan takana mau apo, muko bayang-bayang sayang badan ya, Mak, ya. Ah, tu, tu, Mak. Pituahnyo, limbago jalan batampuah, pitua urang cadiak pandai. Ukualah baju pado tubuah, usah tagamang dek amakai. Iya, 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 iya. Kalau tagamang dek amakai tu panjang lo kajinyo beko tu. Bisuak, bisuak kaji, Mak. Datuak-datuak ari ini nan maambiak gala urang, baju-baju barampeh, akhirnyo ngilu mambawa ka nan rami. Iya, iya. Ado jo datuak-datuak ari ini nan candu bagala tu. Baju awak do taragak nak bagala, dek pitih badapek juo. Iya. Akhirnyo, tibo duduak di nan sabananyo, kanai awak. Iya, iya, iya. Kan sangaik paralu. Bisuak, bisuak awak patajam itu, Mak. Nah, kini, iya, kini ko ambo pingin ka apo tadi baliak, Mak. Kito duduakan. Jadi, pertamo Al-Quran, kaduo adat sabatang panjang. Nah, kemudian, Mak, apokah kato pusako ko baku adonyo atau bisa barubah-ubah sasuai jo keadaan? Soalnyo iko. Ah, kalau nyo barubah sasuai dengan sistemnyo, itu manjadi kato pusako adaik salingka nagari kompleknyo lai. Nah, itu. Jadi di dalam adaik sabatang panjang, ya, itu harus berlaku sama untuk Minangkabau lamo, untuk Minangkabau, Sumatera Barat ari kini. Saciok bak anak ayam, urang di Sawahlunto, awak di siko mambaconyo saciok bak anak ayam juo. Sadanciang bak basi, kecek urang di Tanah Datar, di Padang awak mambaconyo sadanciang bak basi juo. Walaupun para penjabat banyak nan salah. Dinyo saciok bak ayam nyo baco. Iya, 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 iya. Kalau ayam itu di kampuang amak tu lah buliah digoreng jo disinggang tu, Aditya. Iya, ndak manciok lai, Mak. Namonyo lah ayam nyo ndak manciok. Ndak manciok lai. Ciek, iya, lah bakukuak ciek. Jadi, memaknai itu pun, iya, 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 urang kini. Betul, betul. Kalau sadanciang bak basi, buliah sadanciang bak basi batokok, buliah sadanciang bak basi sajo. Iya, iya, iya. Kenapo dibuliah sadanciang bak basi batokok? Caliak landasan apa basi. Paina awak kian, kalau ndak ditokoknyo ndak ka bunyi tu doh. Iya. Mangkonyo buliah dibaco sadanciang bak basi batokok. Baa mangko buliah lo sadanciang bak basi sajo? Ketika keasalan ilmu tauhid lah mulai dipelajari, limbago Adam itu diciptakan oleh malaikat nan barampek salamo 35 tahun. 35 tahun lo lamonyo tidua. Nah, sudah tu mangecek Jibrail ka Tuhan, "Abaolah kuah." Diagiah roh dek Tuhan malalui Jibrail. Dek Jibrail sak sangko muncul, panduto jadinyo. Nan diagiah Tuhan ka Jibrail tu ingin indak, dangek indak, sagalo macam indak, bacaliak tapak tangan ko. Bapatauan baliak dek ndak ado sagalo macam nan nampak. Baambuihan ka Adam. Adam ndak jadi iduik tu. Itulah dek pandutonyo. Makonyo, urang panduto tu mukasuik indak sampai. Duo buah sipaik nan sangaik cilako, partamo takabua, kaduo panduto. Takabua jo sombong, ampiang sarupo. Iya, iya. Manggadangkan diri, uju namonyo. Sagalo ibadah pahalonyo ampo, pahalo ditulak indak ditarimo. Pahalo ibadah akan sia-sia. Mantap, mantap. Itu syair Melayunyo tu. Iya, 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 iya. Kemudian ketika diambiak roh nan kaduo, Adam iduik. Batapuaklah Jibrail ko. Mangecek Adam sakali, "La min nurillah wala alamu minni." Aden ko dari Tuhan Allah ko, nan sakalian alam ko dari den. Berarti awang asalnyo den ko, kecek Adam ka Jibrail. Iya. Baru manyambahnyo sinan. Iya. Ah, tu baiknyo. Iya, iya, iya. Nah, kemudian Adam ko lalok sanan pandai. Nyo japuiklah di perintah Tuhan, baliak pai ka Tuhan, ndak tagak Adam ko do Tuhan. Baa caronyo, baolah diang basi kursani ko. Dibaolah basi kursani dek Jibrail, diantak dari kuduak Adam ko sampai ka duburnyo, balabiah basi ko. Dikarek, disisik di baunyo ko, bau suok malapeh ka bau kida, dikarek lo. Tingga saeto basambuanglah ka tangan suok. Itu mangko agak bedo makannyo, tangan suok di dalam wajar. Tapi kalau urang nan sangaik mahia jo kida, labiah ampun awak. Iya, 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 iya. Kekuatannyo. Urang kida. Itulah nan dinamoan basi kursani. Nah, jadi, itu pun masuk dalam apo kato pusako tu, Mak, ya? Oh, iyolah. Mah Al-Quran mah. Iya, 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 iya. Basyukur sani tu ado satiok kito, dan kito marasoan satiok wakatu. Umpamonyo, awak ka turun bajanji jo kawan, bajanji jam 9, ka turun awak, mandanciang talingo suok, mandariang jo sakali, basyukur sani ko mambaleh ka talingo kida. Malangkah turun janjang, di langkah nan tigo basin awak, sarancaknyo ka rumah dulu, baulang baliak. Kalau basin di dalam langkah nan tigo, intinyo manjalanan suruah mantian tagah. Lah ditagah awak pai di langkah nan katigo, awak taruih jo. Beko balantak sepeda, balantak onda, atau oto nan balantak, awak tabau rendong dinyo. Sebaiknyo ka rumah baliak, kalau dalam langkah nan tigo tu awak basin, baliak ka rumah dulu. Batua baliak dah, kecek urang rumah. Antah takaruah-karuah, pangana cari angek sagaleh lah. Ah, minum aia angek, sudah tu ulang langkah baliak. Basin je nyo apo indak? Kalau indak, aman tu mah. Itulah bahagian dari manjalanan suruah mantian tagah. Baik. Panjang, panjang uraian. Oh, iyo bana yo, Mak, yo. Ah, baliak ka pangka, Mak. Jadi, sumbernyo asalnyo Al-Quran, kemudian adat sabatang panjang. Nah. Karano Al-Quran tu kan adaik nan sabana adaik. Iyo, batua. Nah, kalau itu dibaco dalam Al-Quran, al-hadat, adati, hadatan, hadatun. Asa kato adaik dalam Al-Quran. Batua. Cuma pangaruh Singosari jo Balando, akhirnyo pacahlah kaum adaik jo kaum agamo. Oke. Di banyak panjabat bapacah sampai kini. Oke. Nan bisa dibedakan antaro adaik jo agamo adalah patuanyo. Iko ayat Tuhan, iko hadis Nabi, iko pituah Minang. Umpamonyo dulu lah pernah juo kito baco, ado pituah Minang mangecekan kato pusako awak, takalok makanan nan jago. Itu kato pusako nan awak tarimo dalam Minangkabau. Kecek Tuhan Allah dalam kitabnyo ayat nomor 2 turun ka Rasulullah, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa'anzir." Eh, urang nan lalok, urang nan bakumul, urang nan basalimuik, bangunlah, cek. Ah, kini, dek generasi milenial, iko bana nan nyo lalokan kini. Iya, iya, iya. Keimanan tu nan nyo lalokan, tak ubahnyo kito mambahas masa lalu, nan kuriak kundi tu nan lalok. Bahwa simbol kuriak kundi nan sirah sagok itu kan dek karano kundi ndak namuah digencu tu. Kan itu hakikatnyo, ndak namuah digencu oleh warna-warna yang lain. Hakikat kito baradaik jo bariman itu kan ndak namuah digencu oleh adaik urang lain, ndak. Iya, iya, iya. Jan digencu oleh iman-iman urang lain. Baik. Ya, Mak. Kemudian, ya, berarti memang sumber kato pusako ko Al-Quran jo adat sabatang panjang. Jadi wajar ruponyo kato pusako ko agak barek saketek mamacik, Mak, ya. Adaik sabana adaik. Iya, dek Al-Quran jo adat sabatang panjang. Nah. Cupaknyo cupak usali tu. Iya. Nah. Ndak bisa barubah, titiak koma agak sabarih tu doh. Iyo, iyo. Nah. Dek karano cupak usali. Nah, kini, Mak, nan malahirkan kato pusako ko, Mak, walaupun sumbernyo adalah dari Al-Quran jo adat sabatang panjang, tantu sabalun diturunkan ka anak kamanakan, dari niniak moyang kito dulu ka panarusnyo, nak, Mak? Tantu ado nan macik gitu, Mak. Ado nan mambuek partamo. Ha, sia nan buek partamo ko, Mak? Itu adalah kelompok Datuak Suri Dirajo, Datuak Bandaro Kayo, Datuak Maharajo Basa, Datuak Parpatiah Nan Sabatang, jo Datuak Katumangguangan, tambah 17 pangulu sampai ka 11 nagari limo kaum. Sabanta, Mak, ulang baliak, Mak, sia, Mak? Datuak Suri Dirajo. Datuak Suri Dirajo, Datuak Bandaro Kayo, Datuak Maharajo Basa, Datuak Parpatiah Nan Sabatang, iya, jo Datuak Katumangguangan. Nan 17 lai gak kabua gala tu, ndak hafal bana dek Mak lai tu. Iya, iya, iya. Itu antaro Pariangan jo Limo Kaum. Di daerah Koto Duo Baleh tu lah talataknyo kiro-kiro nan 17 lai. Jadi ketika lah sapakaik urang nan 22 ko, itu diuji sah dulu ka Tuan Kadi di Padang Gantiang. Iya, iya, iya. Nyo baco dek Tuan Kadi Padang Gantiang antaro halal jo haramnyo, sabab baliau tu nan sangaik cadiak tahu pandai. Iya. Kecek Tuan Kadi sah, ndak ado masalah. Balapehan kato pusako tadi ka Indomo di Saruas, ka Bandaro di Sumaniak. Tercatatlah di Bandaro di Sumaniak. Dari Bandaro Sumaniak lapeh ka Tuan Titah di Sungai Tarab. Dari Tuan Titah ko lah nan manitahkan kapado Indomo Saruaso, supayo dipublish ka saluruah pangulu nan ado di nagari, supayo disampaikan. Nan tugasnyo sampai di situnyo. Batua ndak batua caro urang mamakainyo, itulah karajo Tuan Gadang di Batipuah. Harimau Campo Koto Pili, iduik di dunia ko tak sungguah, di akhirat badan manyasai. Ah, tu kato pusakonyo. Iya, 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 iya. Jadi, nan 17 lain tadi apo, Mak? Sudah limo nan tadi, Datuak Suri Dirajo, Datuak Bandaro Kayo, Datuak Maharajo Basa, ya, Mak, ya? Ya. Datuak Parapatiah Nan Sabatang, Datuak Katamangguangan, tambah 17, ya, Mak? 17 tu apo, Mak? Iyo, pangulu-pangulu 17 lai. Tujuah pangulu lai, ha. Kan pangulu 22 jolong tagak di Pariangan Padang Panjang jo limo kaum. Dari pangulu nan 22 tu baagiah suku, kito alun sanenek lai tu doh. Ya, ya, ya. Bisa so tujuah nenek, bisa so tigo nenek, bisa ampek nenek. Ya, ya. Kito bapaga jorong baru, bapaga daerah baru. Satu contoh, dari Batu Duo sampai ka Baringin Sonsang, suku Malayu ya, Datuak Malako. Nah, ka itu baru. Ya, ya. Dari Baringin Sonsang sampai ka Ulicin, suku Koto, Datuak Tumangguang komandannyo. Takah itu suku jolong diagiah. Setelah suku jolong diagiah, nan amak tarimo, batungkuikan tangan di ateh Al-Quran. Mulai ari kini ko, kito di dalam suku nan samo, di bawah datuak nan samo, di payuang nan samo, di Hindu nan samo, indak buliah kawin mangawini, indak buliah nikah manikahi, sampai ka anak cucu kito. Sapakaik? Sapakaik. Batarek tangan di ateh Al-Quran tadi, baru babacoan doa. Itu mangkonyo banyak para ulama nan tangguang-tangguang pahamnyo, nyo di agamo buliah kawin badunsanak. Kenapa adat malarang? Di adat indak balarang. Nan dilarang itu mambuka sumpah nenek moyang. Itu mangkonyo asa ado urang kawin sapasukuan di ateh indu nan samo. Umpamonyo, indu ko apo ko, Mak? Indu. Oh, nan ciek barasa dari Tanah Garam, Tanjuang sukunyo. Ya. Nan ciek lai barasa dari Tanah Garam jo, Sikumbang sukunyo. Tu ndak buliah kawin lai. Ya, indu ko apo, Mak? Santa, Mak. Santa, Mak. Indu maksud tadi apo, Mak? Keasalan. Keasalan. Keasalannyo nan labiah hakiki tu Hindu namonyo. Hindu, bukan Hindu agama ya, ya, Hindu. Hindu ya. Iya. Oke, jadi itu ndak buliah, Mak, ya? Ya. Keasalan nan samo. Baik. Nah, jadi, Mak, alah dapek dek awak ko urang nan, atau baliau-baliau nan mancetuskan kato pusako ko nak, Mak? Ado Datuak Suri Dirajo, Bandaro Kayo, Maharajo Basa, Parpatiah Nan Sabatang, Katamangguangan, jo 17 nan lainnyo. Nah, Nah, salah satu contoh, supayo jan maragu kawan-kawan nan mandanga. Ado pantun adaik, kato pusakonyo adolah, "Anggarih mangarek kuku, dikarek pangarek pisau sirawik, dikarek pangka tuonyo. Nagari baampek suku, suku nan babuah paruik, kampuang nan baa nyo tuonyo." Awak basuku-suku tu ndak adaik salingka nagari tu doh. Nagari baampek suku tu ndak adaik salingka nagari tu doh. Adaik sabatang panjang nan awak pusakoi tu. Awak bamamak, bakamanakan, barumah, batanggo tu dari adaik sabatang panjang. Pakaian pangulu dari adaik sabatang panjang, ndak adaik salingka nagari tu doh. Iya, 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 iya. Kalau ado modif hari ini, seperti yang dilakukan Ketua RKAM lamo, kalau pakaian pangulunyo siriang tigo siko, sagalo macam, itulah baru bisa dikatokan adaik salingka nagari atau ado buatan baru. Nah, salah satu contoh, urang mangecekan saisuak kalau nyo lamo majunyo, itu kito ko bak koncek di bawah tampuruang. Ya, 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 ya. Itu kato pusakonyo. Amak buek kato pusako baru, ciek. Kini ndak tapek koncek di bawah tampuruang lai doh. Kalau di diri amak kini, koncek dalam botol ples. Baa kok itu, Mak? Seluruh salah dunia tentang adaik ko ambo paham. Salah urang tahu di ambo, salahnyo makai adaik ambo tahu. Tapi ambo ndak punyo power, kekuatan kalua dari botol peleh ko, sabab ambo dalam botol ples. Nagari di lua tampak dek ambo. Ado-ado lo kato pusako nan Mak buek. Ah, buliah tu, Mak, ya, kato pusako tu di apo, dituka saketek. Walaupun maksud yang samo. Iya, ya itu kan tergantung dari publik menerimonyo. Jika diterima publik, awak cubo mengekspos di tengah urang rami, publik menerima tu kan ndak ado masalah dah. Cuma kan, apakah masuak kapado kato pusako? Iya. Kategori nan disusun Datuak Sudi Dirajo, Nah, itu. Tunggu dulu. Iya, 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 iya. Kalau itu yo bates dulu ya, Mak, ya. Iya. Uji balistik tu. Uji balistik. Silang tadi. Istilah mamak yo bana. Jadi lah, Mak, tadi ado nampak demo nama, apo nama, ngejok di Android ko, silakan, dunsanak. Kok ado nan mau tanyo tadi di awal diskusi bana, alun batarimo lai. Ha, mamak salum dah mulai mangecek lai, alun batitah lai tu, ambo lah tarimo salah lah ambo. Ha, kini ko silakan lah dunsanak. Kok ado nan ka batanyo, kok ado nan maragu-ragu, dipajaleh bana, mumpung mamak kito, Mak Katik lai samo kito, urang kini, minggu muko pun tantu lai ka doa, antah ka ma baliau bisuak. Lai sahari hari rayo tu, Mak. Hari rayo, Mak, ya, lai aman ya, Mak, ya. Ha, pokoknyo salagi ado kesempatan kito bawa baliau. Ha, ko tadi untung lai di lua manih, Mak. Kalau lah di lua Padang lo tadi lah kacau doh. Jadilah, Mak, sambia mananti-nanti dunsanak kito, kok ado nan ka mampajaleh. Ha, masuaknyo, Mak. Kito tarimo, Mak, di 0751812414. Ha. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Bro. Waalaikumsalam. Jo Pak Ajo ko? Iya. Ajo Sate Bunga Laweh. Ah, minta salamnyo, Pak, salamnyo, Pak Katik. Mak Katik. Ah. Nah, ko wak baliak batanyo. Di simpang Ampek Toboh ko. Nah. Ajo. Ya. Ajo, sabalum di Simpang Ampek Toboh. Ndak. Ajo, Piaman. Piaman, ya. Ha. Ko kalau Ajo singgah kan di Jalan Sudirman, di Piaman. Ha. Bagian di jalan. Ya, anda kena aja. Simpang Rumah Sakit. Ha. Lapis. Ya. Ajo cuma ajo jalan ya, cuma nah. Beko di dia mampajaleh ka amak agak kabua suaronyo. Ah, iya, di. Ah, ya, ka amak lah, yang lain. Ya. Ya. Waktu awak kan dah diletakkan batigo. Ya, kak batigo, ya. Ha. Ah, jadi batigo, urang gaek, urang gaek tapi lah maningga mulo tahun 62. Urang gaek laki maningga 62, ya. Ha. Urang gaek nan Pak Desi maningga tahun 15. Iya. Ha. Tetangga. Jadi, kalau awak batigo je kakak, nan surang cewek. Iya. Nan ketek, nan duo laki-laki. Urang cewek. Nan laki-laki mulo tahun sakian, mulo pai ka Jakarta. Iya. Nan ajo ka Padang mulo tahun 70 ajo lah ka Padang. Ya, ya. Nan ambiak ajo ko lah nikah lo sabalun tahun 70. Ya. Diantiak lo jo suami lo ka Medan. Ya, ha. Nah, jadi ditanyo dulu tu waktu ajo di Padang, baru tu indak surang rumah. Ya. Apo tanyonyo, Jo? Ya, apo? Ah, iyo, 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 cubo tanyo, jadi, tu nan adiak ajo ko alah maningga. Ha. Tapi tingga rumah. Ya, oh, tingga rumah. Nan kamanakan ajo ko lah, alah kadang-kadang indak lo pernah pulang. Ya. Tingga rumah. Ya. Tapi belakang rumah ko ka ma lapeh lah, kan. Oh, baitu. Ah, rumah ko ka ma lapeh ajo, ya? Itu jo. Ah, ya. Ah, kamanakan padusi ajo ado? Ndak. Kamanakan padusi lai batigo. Tigo. Ah, padusi tigo, Mak, kamanakannyo. Ah. Ah, makasih ya, kurang anu. Ya, jadi, Mak. Kan sia lapeh rumah ko, Mak. Ah, nan. Ah, iya. Cubo nak kamanakan ajo ko tu, Mak. Ah. Indak ado pernah pulang-pulang doh, salamo lah bi nikah, nyo sadolah. Ya. Kan mano? Ah. Ah, indak ado pernah pulang ka Pariaman doh. Ini masih iduik je, ya? Itu, nan lagi ajo. Yang adiak jo? Alah maningga ampek tahun lewat. Oh, adiak lah maningga. Yang kamanakan masih iduik? Ah, iduik. Cuma nyo lah susah tu ado di nagari yang tu. Susah sangat. Urang tu masih iduik, ya? Ha. Ah, iya. Jadi, rumah ko dan kampuang ko kan masih lapeh gitu je, ya? Ah, jadi kini ko sayo kan ajo dia. Apo yo? Sayo rumah kan tinggal di Jerman. Sayo rumah ajo ambiak. Ajo ambiak. Ah. Ajo lah, urang ka kamanakan ajo. Ya, kiro kamanakan. kamanakan. Ayo, lah kecek kamanakan. Dibagi tigo lah katonyo om tu. Dibagi tigo se om, yo. Ambiak untuak namo Sunai, amak yang datang kamanakan awak kan. Jadi aja. Ambiak awak satigo, ambiak om satigo, ambiak om yang di atas. Jadi mungkin pertanyaan Ajo ko, lai tapek tindak tu Jo, yo? Lai tapek, bagus. Ajo, awak beko nak tuntas yo, Mak, ko, yo. Yo, Jo, makasih banyak, Jo. Iyolah, yo, itu, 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 kan malah, itu, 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 lah. Yo, jadi. Oke, Jo. Langsung. Yo, itu, kalau aku tu, yo, Mak. Yo, Jo. Assalamualaikum. Nah. Bahaya, nak kabur, Mak. Agak ganggu suaro Ajo, nak tarimo. Suaro Ajo tak kabur lo, sonang ado ambo pun, tapi lain tak kata iris, Mak. Jadi, baliau ko ado rumah urang gaek di kampuang, Mak. Urang gaek lah maningga kaduonyo, baliau tigo dunsanak, duo laki-laki, nan surang padusi, padusi lah maningga lo, kan itu. Sudah tu punyo kamanakan dari padusi ko, anak tigo padusi lo. Gitu. Kemudian, dek anak nan padusi nan tigo ko lah sukses di rantau urang, kan itu. Jadi rumah nan di kampuang ko, dek lah baserak lah, nan laki-laki nan duo ko lah ndak di kampuang lo. Dipaseoan lah ka urang kontrakan, Ajo ko lah macik, gitu. Nah, hasilnyo ko dikirimkanlah ka kamanakan padusi ko, kan itu, ah. Kecek urang padusi ko, bagi tigo sajolah, Om. Kan itu, ah. Aratinyo ndak usahlah untuak kami sajo ciek, kan itu. Bagi tigo sajolah. Jadi, baa posisi model itu, yo. Partamo, nan kaduo, Mak, rumah ko kasian lapehnyo harusnyo lai. Kan itu, ah. Sampai adiak padusi lah maningga. Nah, kan, Mak? Kalau ado kamanakannyo padusi, jauahnyo dakek, ya, itu berhak terhadap rumah tu. Cubo naiakan ranji tu sambilan ka ateh. Pasti ado warih bajawek, indak warih bapanjawek tu. Sabab dalam pakaian pangulu, jabaran nan di ateh sakali, takanak saluak palangai bayangan isi dalam kulik, tiok karuik aka manjala. Nan sipaik pangulu jo cadiak pandai, walau batenggang di nan rumik, pantang manggadai jo manjua. Jadi, dak ado istilahnyo kecuali urang gubalo makan dadiah. Kalau Ajo tu nan bagubalo di kampuang untuak awek pitihnyo, ndak ado masalah, ndak sia ka malarang tu doh. Lah tapek bana. A gunonyo, nyo ka pai manuruik alek urang, muko balakang, nyo ka pai manuruik kamatian urang, sagalo macam. Banyak guno pitih bagi si Ajo. Ndak paralu lo nyo agiahan ka kamanakannyo doh. Kalau toh baragiahnyo ka kamanakannyo tu lah luar biasa pulo namonyo tu. Iyo. Karano si Ajo barati mampu iduik di tangah-tangah masarakaik dengan bersahajanyo. Manuruik Amak rancak. Ndak ado carito gadai jo jua di situ tu doh. Harato pusako tinggi itu juanyo ndak dimakan bali, gadainyo ndak dimakan sando. Cuma, nan mambuek rumah ko hanyo balaki dahulu ko, atau milik kaum nan mambuek, nah iko tanda petik. Kalau lakinyo nan mambuek, neneknyo ko, mandeh induak, mandeh adiaknyo ko, iya, bararti itu jatuahnyo ka pusako randah, nan rumahnyo, iya, nan tanahnyo tetap bahagian dari pusako tinggi nan ado. Iya, iya, iya. Jadi, ndak ado masalah kalau nyo bao na di Ajo tu pitihnyo sorang, hasil sewa rumah tu, iya, ndak ado urang nan ka berang tu doh. Iya, iya. Biasonyo urang gubalo makan dadiah. Tapi nan kabau jan jua. Iya, kabau tu milik kaum basamo. Yo, sasek awak dinyo kalau itu dulu dijua. Tapi kalau dadiah, lapia lah. Ndak ado lo adaik, ndak lo ado kato untuak malarang itu doh. Buliah dimakan hasil dari harato pusako tinggi tu. Iya, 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 iya. Jadi, Ajo berhak lah. Ado tambahannyo sangenek. Iya. Kecek urang-urang ari kini, harato pusako tu buliah digadai atau dijua, rumah gadang katirisan mayik tabujua tangah rumah, gadih gadang tak balaki. Itu ndak buliah sabananyo dicaliak fisik, Aditya. Oh. Itu tugas manti jo cadiak pandai. Lai ado cadiak pandai urang ampek jinih dalam kaum awak, indak? Kalau rumah gadang katirisan, apo maknanyo? Pikiran anak kamanakan awak tu ndak talawan dunia urang bausaho lai, lah montok pikirannyo. Iya, iya. Kalau itu yang terjadi di dalam kaum, banyak kamanakan awak ndak talawan dunia urang dalam bausaho, iya, iya, itu buliah diasah budinyo ka nan pandai, baru bisa tagadai harato pusako. Iya, iya. Mayik tabujua tangah rumah, itu karajo manti. Apo maknanya? Ndak basisiah halal jo haram di anak kamanakan awak dalam kaum lai. Nampak dek manti. Ah, si manti tadi bapikia sakalinyo, ko ndak mungkin lai doh Angku, nyo ka pangulunyo. Iya, iya. Anak cucu awak sadonyo ndak talawan, halal jo haram ndak basisiah. Sunaik jo paralu ndak babeso lai. Diasahlah budinyo ka nan pandai ka baduo urang, bah. Kalau itu tagadai atau pusako, tu sah gunonyo. Tapi indak buliah untuak ka dimakan anak doh. Urang kini kan manggadaian arato pusako untuak anaknyo di. Aratinyo tu nan tadi tu, Mak, asah budi tu untuak sekolah, Mak, ya? Ya, untuak diaja ka nan lain. Untuak baraja, ya? Supayo, ya, untuak pai baraja ka nan lain. Sabab kan ado tigo persoalan di awak. Kalau nak cadiak, tentu baraja awak. Betul, betul. Kalau nak tahu, tentu batanyo. Kalau nak pandai, baguru. Ah, turuik jalan katigo-tigonyo. Kama awak ka pai tu, ah. Tapi ado manti di dalam kaum awak jo pangulu nan ka maarahkan, kama nan paliang tapek kamanakannyo ka baraja. Baik, baik. Makonyo, di dalam kaum itu, bahagian dari bundo kanduang, pituahnyo kan ambun purwo ganggaman kunci. Kalau di niniak mamak ko, di ajo ko, pituahnyo pusek jalo tali taruntun. Apo nan pusek jalo tali taruntun? Kutiko jalo panjang tujuah digamak, dilipek-lipek ka ateh, dipacik, ditinggaan di bawah, dilatakan sapatigo ka siku, dinaikan siku sakali. Sapatigo di lua, sapatigo di dalam. Dianjun jo langkah kida di muko. Ndak buliah langkah suok kalau manjalo tu doh. Langkah kida di muko. Duo kali ayun tu diserak jalo tadi supayo kambang buleknyo. Tali taruntun dipacik di ateh. Malantak lauak ka suok jo ka kida, awak taraso ka ateh. Malantak lauak ka muko, taraso ka ateh. Manggaritiak ka balakang, anak-anak lauak jo pantau, jo daun jambu taraso di awak. Laikah takah itu paham pangulu ari ini? Kama pergerakan ka anak cucunyo ko tantu dinyo. Kalau amak caliak di babarapo nagari, dinyo nan malantak ka ateh se nan bakaja di tia. Sabab kalau manjalo di batang aia, asa malantak ka ateh tu kasa gariangnyo tu. Tando bapitih tu, nyo kamanakannyo nan bapitih, se nan kamanakannyo nan bantai indak. Kan iko sabagian pangulu nan tarjadi di nagari. Iya, iya, iya. Jadilah, Mak. Ah, mudah-mudahan itu barubah lah, ka depan, Mak, ya. Ah, iyolah, dunsanak, silakan nan lain tadi ajo Satria Bunga Lawe lah gabuang. Ah, tadi, konyo. Nan kaduo, Mak, kita cuba tarimo, Mak, ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Halo. Ah, yo, jo sia ko? Halo. Halo. Tampaknyo ado gangguan telepon di situ. Tarimo dulu. Nan di Android dulu. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mufti. Yo, Ni Mel. Ah, lai tadanga, Mak? KTM belum nesek, Ni Mel. Ah, iya. Iko yo ado batanyo, Mufti. Ah, iya. Yo, Mak Katik. Iya. Ya. Nan ditanyokan ko, Mufti, ya. Harato pusako ko tagadai sajak 1932. Oh, dari lamo ya. Yo. Pakai surek. Ah, pakai surek ni, Mel. Nan mamak ko babini ka urang nan manggadai ko. Oh, mamak babini ka urang manggadai. Manggadai ko. Nah, urang ambiak gadai ko. Iya, iya, iya. Ah, jadi punyo anak. Iya, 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 iya. Ah, sudah itu, Iya, Nik, ya. inginnyo manyalasaian. Anaknyo ado barampek. Ah, santa lu, Mel. Pasang. Mel, mamak babini ka urang nan pagang gadai ko satalah digadaikan atau sabalun digadaikan? Sabalun digadaikan. Berarti ka bini mamak bagadaian tu. Gitu ni, Mel. Jadi, dah. Ndak, ndak, aku baru duduak dah, Mak. Baru duduak dah mungkin dah, Mak. Artinyo, apo ko, pusako ko digadaian ka bini mamak itu. Mamak ko manggadaikan ka calon bininyo. Oh, ka calon bininyo, baitu. Ah, iyo. Jadilah, ya. Kemudian nikahnyo. Ah, setelah tagadai, Anaknyo barampek. Setelah tagadai sawah ko nikah tu. Iyo, nikahnyo. Iyo, berarti tadi. Ah, terus? Jadi, nyo punyo anak barampek. Padusi laki? Ah, dek lah kayo rayo. Ah, takana lah nyo nak mamulangan. Datang kakak ambo nan tuo. Iya. Tabuihlah 200 juta. Nan kakak mako ka sawah ka ladangnyo. Ah, di ma ka ado pitih sabanyak itu? Iya, iya, iya. Jadi, dibaoknyo babayia. Ah, ndak baa doh, kato ambo. APBD ado nan ka bukak tu, ah. Ambo, tapi bagarah. Mamak kanduang lah maninggal, ya? Iyo. Ah, jadi dah mutiah lah. Ambo tak pandapek Mak Katik mutiah. Iya, iya, iya. Ambo adoki, dapek ka situ. Ah, nyo caliak tando tangan mamak mah ndak ado doh. Tando tangan urang nan mau pagang ko ndak ado doh. Ah, sudah tu ado yang mangecek inyo nan punyo. Oh. Barampek. Satu pun ndak ado tando tangan nan mutiah. Iya, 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 iya. Jadi, ambo ambiak jalan tengah. Luas tanah lebih kurang 900 meter. Iya, iya. Jadi kini bitulah. Iko anak pisang jo induak bako. Ambo pertanggungjawabkan. Balah duo se tanah ko, cubo. Iya, iya, iya. Ah, ko jalan tengah ambo ambiak ko, cubo. Ah, balah duo, nak pisang saparo, ah, induak bako saparo. Ah, sapikatan lah, ambo tanggung jawab tu. Iya, iya. Ah, beko bagian ambo, kalau manuntuik, ambo maadoi. Iya, iya, iya. Ah, jadi indak namuah nyo doh mutiah. Ah, indak namuah, ya sudahlah. Ambo untuak ambo tanah. Tanah ambo tak biar ambo balimbiang lo, cubo. Iya, iya, iya. Lah. Iya, iya. Dah tanah ambo luasnyo nyak lo iko mah, cubo. Iya, iya. Mangecek mutiah, anak tungga babeliang lo surang. Iya, iya, iya. Ah, anak ko lah mali, ah, tu, lah bakato tadi, mutiah lah milioner lo nyo. Iya. Ya, ndak paralu lah, ndak awak ko doh. Iya, batua, batua, batua. Jadi, ndak terlalu tertarik lah carito ka tanah pusako lah kan, itu, ah. Iya. Ah, jadi, baa penyelesaian terbaik tu, Mak Katik. Ah, ko iyo PR. Ko iyo PR ko, Mak. Ah, ayolah, Ni Mel, danga dari Mak Katik, Ni Mel, di. Ah, di, makasih banyak, Muti. Iya, Ni Mel. Atas jawaban dari Mak Uti jo Mak Katik. Ya. Ah, selamat kembali ke rumah Mak Katik. Bertemu tahun depan, nak. Amin. Minggu depan. Minggu depan, minggu depan. Tahun depan. Tahun depan lah, buat apa ko? Ndak ado tu batanyo lah, Ni Mel. Ya, ya. Ni Mel, ya. Terima kasih, Mak Katik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ko iyo agak unik lah carito ko, Mak. Manggadai ka calon bini mamak. Ah, iyolah, Mak. Iya, nan partamo, tantu awak ingin tahu. Iya. Apo ingin tahunyo, mamak nan manggadai ko lai batau-tau bajaleh-jaleh. Bara nyo gadaikan? Baa kok sampai ka 200 juta tabusannyo? Iya, iya. Itu kan kaji bagarah-garah namo. Dek arago tanah, dek arago tanah kini ndak, Mak? Awak bagarah lo manyalasaikan. Atau dek arago tanah kini ndak, Mak? 900 meter mungkin 200 juta? Ndak bisa namonyo. Iya. Kalau namonyo pagang gadai, indak ado akad. Dalam agamo haram hasilnyo nyo makan. Iya, iya, iya. Berarti anak mamak ko lah tamakan nan haram salamo ko. Pantas sajo nyo maukua jo dunia kini. Dek karano nyo lah tamakan nan haram. Dalam hadis Rasulullah menggadaikan sesuatu tanpa pamrih. Iya, iya, iya. Kecuali kata Buya Hamka pakai akad. Bara pitih angku nan di ambo kini ko, kok balabiah nilainyo, hasilnyo dari jumlah pitih, bakarilaan awak. Di ambo takah itu lo, bara hasil tanah nan ambo gadaikan ka angku, balabiah pado itu hasilnyo, bakarilaan awak, baru ado akad namonyo. Iya, iya. Tapi, nan awak danga dari Cut Niang tadi, bara gadainyo ndak jaleh. Iya, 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 iya. Baa mangko sampai 200 juta urang minta tabuih? Apokoh ndak sakik lidah anak pisangnyo tu? Iyo, maukua jo dunia kini tu. Iya. Jadi, iya, mestinyo bagadai tu bajaleh-jaleh, bakarilaan. Iya, iya. Kalau kecek Buya Hamka, pakai akad namonyo. Nah, kalau ado kasus yang samo, Mak. Jadi kan kalau dulu tu, zaman-zaman dulu tu maklumlah kadang-kadang nak, Mak, niniak-niniak awak kito nak, Mak, nyo ado carito urang mah. Kadang-kadang tanah ko jadi kutu dapek yo, kan gitu. Ha, itu versi lain lo, kan. Bagadai begitu pulo. Nah, kalau seandainyo ado lo kasus yang model email ko, ndak bajaleh-jaleh tu, Mak, tapi istilahnyo nyo dah tagadai. Nah, kemudian dari model email tadi, dibagi duo se lai, antaro ko abang lah jalan kaduo tu, Mak. Itu alah persoalan yang paling baik dari urang punyo tanah sabananyo. Kalau ingin berbagi dua tu. Iya, sebab, bah, apolai kalau awak danga tadi, tando tangannyo ndak ado ciek lah jo. Iya, iya, iya. Berarti kan penyalapuan sejarah. Iya, betul, betul. Perampasan hak tanpa bukti-bukti yang jelas. Di dalam pakaro tanah, ado sasi jo bainah namonyo. Nan sasinyo ma, nan bainahnyo ma. Nan bainah ko apo, Mak? Ado itu tu. Nan bainah ko apo, Mak? Nan bainah ko apo, Mak? Ah, ada bukti. Oh, bukti. Iya, saksi bainah, saksi bainah tu ado urang nan masih iduik. Saumua jo sajak dari tahun 32 tu, Iya, iya, iya. Ado bainahnyo, ado buktinyo. Umpamonyo ado sapercik surat lah tu. Walaupun itu zaman Belando. Iya, iya, iya. Tapi biasonyo urang awak lah mulai tu tahu tu, oh, masalah pagang gadai itu pasti ada surat sedikit, saketek surat atau nyo saksikan ka urang ampek level, saciok bak anak ayam tadi. Iya, iya, iya. Nan saciok bak anak ayam tu ampek level tu, level mandeh awak, level awak, level kamanakan, level cucu. Andaknyo barampek ko jadi saksi di dalam kaum, kalau ndak ka pakai surek. Iya, iya. Ambo iyo tato nan tarakhir, si cucu carito, ambo iyo jadi saksi sarimah. Jaleh sakali. Iya, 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 iya. Ah, kalau kini ndak ado nan jaleh ciek lah jo. Berarti nan anak pisang itu perampasan hak satunyo. Kalau ke pengadilan, masih ada saksi yang mengatakan bahwa tanah itu adalah milik si Uniang tadi. Iya, iya, iya. Ado saksi agak sorang, Iya, iya. kalah anak nah. Iya, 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 iya. Ha, ndak jua kanyo tapuih gadai itu doh. Berarti lapeh haknyo sadonyo tu. Iya, iya, betul, betul. Nan si mamak ceroboh lo. Ya. Lah sudah tanah tagadai jo badan-badan bagadaian kian. Iya, iya, iya. Salahnyo ketek. Alah tagadai kaduo tu jadi. Tagadai kaduo. Itu yang unik ya, Mak, ya. Iya. Tapi itulah, ndak tertutup kemungkinan ado nimel-nimel lain ni dalam kasus Merdeka, ndak, Mak, ya. Iyalah, mudah-mudahan jo apo ko. Jadi kalau cek Mak tadi, caro itu, itulah cara terbaik sebenarnya, Mak, ya, dari urang punya tanah. Tapi di luar caro itu, Mak, kira-kira kalau menurut pandangan Mamak dan menurut adat, Mak, caro jalan penyelesaian itu, Mak? Kalau awak caliak hukum kini ko, ndak bisa urang adat menyelesaikan lai. Mestinyo kan seluruh niniak mamak di nagari kan bisa jadi saksi tu. Iya, iya, iya. Bahwa tanah itu memang si anu yang punyo. Iya, iya. Itu kan bisa jadi saksi memperkuat. Baik, baik. Tapi kalau niniak mamak ndak lo mampu, niniak mamak umua 45 lo baru, tentu iyo ndak tantu dinyo lo, nan kejadian tahun 62, Iya, iya. tahun 37 lah. Ma bisa nyo tahu tu, alun negara tu alun merdeka lai. Iya. Ah, jadi, nan bisa disaksikan, ada ndak orang-orang yang masih bisa dipercayai bahwa itu kato kakeknyo memang milik si anu, kato mamaknyo memang milik si anu. Ah, itu nan penting. Urang akan menjadi saksi itu. Baik. Kalau ado itu, ndak manga-manga anak pisang tu. Lapeh sadonyo tu. Iya, Lebih rancaknyo tarimo se bagi duo lai. Iya, iya, iya. Lai, salamo ko akad ndak ado. Betul. Kalau akad ndak ado, berarti nyo lah tamakan nan haram tu. Nyo akan mencari selalu yang haram, karano asalnyo lah tamakan nan haram. Menurut hadis, itu haram hasilnyo dimakan kalau ndak punyo akad. Baik, baik. Tamasuak Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, tujuah nan mangkonyo ndak namuah pulang-pulang dari Mekah. Baik. Yalah, Mak, nampaknyo carito ko, Mak, lamak di ujuang, Mak. Ah, lah sampai tabu, Mak, manih di ujuang, Mak. Tapi, Mak, alih, Mak, wakatu kito yo lah tibo di bateh dah, Mak, eh. Ah, mudah-mudahan minggu bisuak, Mak, lai ndak kama-kama pulo. Lai ndak ado agenda lain. Ah, baru kito sambuang baliak, Mak. Tapi ado nan mancatat tadi, Mak. Nampaknyo mandanga kato pusako, mandanga pusako, ah, mungkin ada yang berbeda persepsi bahwa kato pusako bukan kato soal pusako, Mak, ya. Tapi terinspirasi barangkali, terinspirasi. Seluruh patuah Minang, seluruh patatah Minang, nan berlaku samo oleh nagari Minangkabau masa lalu, itu namonyo kato pusako. Kato pusako. Nan dibuek dek Datuak Nan Limo jo 17 pangulu nan lain, Mak, ya? Iyo, tamasuak langgam-langgamnyo. Kalau di Langgam Budi Caniago, ado tanjuang nan ampek, ado lubuak nan tigo. Iya, iya. Partamo, Lubuak Simawang di ranah Kampuang Talawi. Nan sipaik pangulu dalam kampuang tapaga koto jo nagari. Iya, iya. Kaduo, Lubuak Sipunai di ranah Kampuang Sumani. Nan sipaik baliau cadiak pandai. Salah. Nan kaduo Lubuak Sipunai. Ya. Di ranah Kampuang Sumani. Kaduo Lubuak Sikarah di ranah Kampuang Sumani. Pandai-pandai mancancang aka, pucuak jan layua sampai mati. Iya, iya. Katigo Lubuak Sipunai di ranah Tanjuang Ampalu. Nan sipaik pangulu jo cadiak pandai, nagari indak dapek malu. Iya. Kalau ka dapek malu nagari awaknyo tu, manga lo jadi pangulu lai lah. Iya, iya, iya. Jadi, ado babarapo hal kata pusaka itu, dalam artian tamasuak di Undang 20, tamasuak di palsapah pakaian pangulu, tamasuak di palsapah pakaian bundo kanduang, itu adalah kelompok-kelompok dari kato pusako. Insya Allah, minggu tidak berubah tu. Ya, insya Allah minggu-minggu bisuaknyo awak cubo urai ciek, Mak, ya, dari kato pusako tadi, Mak. Jadilah, Mak, terima kasih banyak, Mak. Mamak pun nampaklah dinanti-nanti kawan-kawan di situ tu, eh. Ha. Ayo, banyaknyo kuah. Yalah, Pak, selamat malam seluruhnyo, nan lah ado manunggu Mak Katik. Ya. Dan terima kasih lah bagi kesempatan untuk kami di RRI dalam Petang Sitih ke, Mak, ya. Ya. Jadilah, Mak, kalau gitu, Mak. Sekali lagi, Mak, terima kasih banyak dan mohon maaf kalau ado salah jangga ke, Mak, eh. Iya, iya, iya. Ya. Talatiah-latiah buruang tabang, patah sayok tabang baranti. Dak guno rundiang dipapanjang, jo wassalam, Mamak sudah. Iya, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iyolah, sahabat budaya, sanak saudaro, sampai di siko acara Patatap Pitih Alam Minangkabau kito untuak malam kini ko basamo Mak Katik, ya.